Yes, good morning students. Today we are going to start with our next chapter, that is the Golden Age Gupta Empire. So now we will study about the Kushana Empire that broke up in the 3rd century AD. In this 3rd century AD period, Kushanas earlier they were ruling and they were defeated and their empire broke up. With its fall, many independent states came up in India. So when it got defeat, it got its fall, many other independent states came up in India. Some of these were the Nagas in the Yamuna Valley, the Shakas in western India, and Vakatka in the Deccan. So we have very little knowledge about the 3rd century AD. हमारे पास इतनी नॉलेज नहीं है एंड वी डोंट नो मोर देन दिस अबाउट द 3rd century AD period. So that is why it is called the dark age of ancient Indian history. तो जो पहले की जो इंडियन हिस्ट्री है अर्ली टाइम की, तो इसीलिए इसको डार्क एज कहा जाता है, क्योंकि हमारे पास नॉलेज है ही नहीं है, हमारे पास नॉलेज ही नहीं है कि क्या हुआ था पहले या क्या सारे जो हिस्ट्री है इंडियन की वो एंशियंट वो क्या थी, तो इसीलिए इसको डार्क एज कहा जाता है. सो यू हैव टू अंडरलाइन दिस एज वी हैव वेरी लिटिल नॉलेज अबाउट 3rd century AD. सो दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड द डार्क एज ऑफ इंडियन एंशियंट हिस्ट्री. Okay, so you have to underline this. This time period is known as the 3rd century AD is known as the dark age of ancient Indian history. But the rise of Gupta Empire in 320 AD, that is in the 4th century, is the most important event in the Indian history. Indian history के लिए एक बहुत important जो है change है history में. Gupta dynasty with their capital at Patliputra was founded by Sri Gupta. Students, now you are going to underline Sri Gupta. He was the founder of Gupta dynasty. और इनका कैपिटल कौन सा था इसको भी आपने अंडरलाइन करना है, पाटलिपुत्रा. The dynasty ruled over 220 years, that is from 320 AD to 540 AD. Come on the next page, 87. Chandragupta I. Chandragupta I was the first important ruler of Gupta dynasty. When he sat on the throne, his empire was confined only up to Magad. Confined मतलब limited. But he extended, लेकिन उसको बढ़ाया उसने अपने empire को. It by matrimonial alliance. Matrimonial का मतलब अलायंस का मतलब एग्रीमेंट, मैट्रिमोनियल का मतलब एग्रीमेंट थ्रू मैरिज एंड थ्रू कॉन्क्वेस्ट. अपने जो उसने इलाके थे डिफरेंट उनको अपने अंडर अटैक्स करके किया. ही मैरिड द लिचेवी प्रिंसेस नेम्ड कुमारा देवी विद द हेल्प एंड सपोर्ट ऑफ द लिचेवीज who occupied a high place in India's political setup then. Chandragupta I was able to extend his empire by conquering the neighboring states like Audh, Bihar, Tirhat and Allahabad. After these conquests, he got the title of Maharaja Dhiraj. इसको आपने underline करना है, the king of kings. He ruled for 15 years from 320 AD to 335 AD. After his death, his son Samudragupta succeeded him. उसके बाद कौन आया सिंहासन के ऊपर? समुद्रगुप्ता, जो कि उनके सन थे. समुद्रगुप्ता who succeeded Chandragupta was one of the ablest kings of ancient India. पुराने टाइम में जो है ये बहुत ही कैपेबल किंग थे. ही वॉज ए ग्रेट कॉन्करर एंड ए लवर ऑफ आर्ट एंड लिटरेचर, जिसको आर्ट और लिटरेचर मतलब बुक्स वगैरह की नॉलेज के साथ बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था. ही वॉज द मोस्ट कैपेबल सन ऑफ चंद्रगुप्ता I.
To celebrate his victories and conquests, समुद्रगुप्ता performed the अश्वमेधा यज्ञ. अश्वमेधा यज्ञ में घोड़े को बांधा जाता है और यज्ञ किया जाता है, उसके बाद उसको छोड़ा जाता है, जो उसको पकड़ता है उसके साथ लड़ाई की जाती है. तो ही यूज्ड टू परफॉर्म द अश्वमेधा यज्ञ. He issued special coins to mark this occasion and he assumed the title of महाराजा धीराज. इनको भी कौन सा टाइटल मिला था? महाराजा धीराज. Thus, Samudragupta's empire extended from river Brahmaputra in the east to rivers Yamuna and Chambal in the west, and from Himalayas in the north to Narmada in the south. That means in all the directions his empire extended.